Bayap song norok nugui mangana social media te news rogo kwbangma cherai sikok chini tibra hasteo hapai kahini chung tini musle kana eba cherai sikokni kogrokno tuino chung tini kaham ke saiman lainai borok buti khe cherai rokno khogui tlangthang norok oro kaham ke nugui mangkhana CCTV camera borok buti khe ro paldo ni dress rok rumui amti haike cherai khogui tlangthangani hinui kebo wansugui maya kobor hai wngui dress rok sumui bo borok cherai rokno khogui tlangthango abono norok joto no request khaio norok cherai rokno saichung khe tatoni di bongni o samungno khlainani bagui bwswk rang manui o samungno khlai kaisa news channel o swngjaka khoroksa cherai sikokno norok bwswk khe cherai phal hinui oro sajak kha 18 lakh khe cherai khoroksano phalo hinui norok o video naina muchungkha hingke tola description o link rijak tongo check out khainai di chini India o salo bwswk borok kwbangma thuitong bwkha kidney ni liver hamya wngui onek kwbangma demand bwkha kidney tei liver ni baksa baksa khe rang ganang rok rang kwbang riui raida saiti khe paijagui tongo nongni khao kwbangma wansukmanna borok cherai rokno tamo wngui amsuk khok cherai rokni liver hingke prai no kaham borok hamya manui rok use khlaiyani bagui bayap song norok saiman India ni joto ni slai cherai khokjakmani bo jagao tei bo state o The New Indian Express website o swijak tongo 250 jona cherai no kidnap khaijaka covid lockdown ni pore obo publish khaijaka 20 July 2022 o Uttar Pradesh o mono highest kidnap khlaimani chini Tripura hasteo bo o state ni no kwbangko kidnapper eba musle kana phaio ani video no sajak hangke like subscribe tei bell notification on khe kotak kodal notification mana